Ленингоры фӕсивӕдон спортивон скъолайы стъолы теннисы секцийы хъомылгӕнинӕгты хсӕн уагъд ӕрцыд ерыстӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны бӕрӕгбоны фӕлгӕтты. Спортивон мадзал уагъд ӕрцыд ӕмгъуыдӕй фӕстӕдӕр районы ахуырадон уагдӕтты карантины мадзӕлтты тыххӕй, загъта спортивон уагдоны директор Бестауты Казимир. Помимо воспитанников ДЮСШ, секции настольного тенниса, который у нас функционирует в селе Орчосан, в селе Цинагар и в поселке Ленингор, также в турнире приняли участие все желающие школьного возраста. В ходе таких мероприятий мы выявляем сильнейших спортсменов, которых уже включаем в состав сборной Ленингорского района для дальнейших выступлений в соревнованиях республиканского масштаба. Турнир ӕрӕмбырд кодта стъолы теннисы уарзджыты, кӕцытӕ ерыс кодтой хӕларадон уавӕры хуыздӕр хъазӕджы титулыл. Ерысты тӕрхонгӕнджыты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Ника Свимонишвили. Гуццаты Дзамболат уыд дыккаг бынаты, Куыдзеты Артур та бацахста ӕртыккаг бынат. Чызджыты хсӕн фӕуӕлахиз ис Двалишвили Мариам. Ленингоры районы фӕсивӕды стыр цымыдис ӕвдисынц ацы спорты хуызмӕ. Архайынц зӕрдиагӕй ӕмӕ сӕ цӕттӕдзинад кӕны бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр. Уый та бафиппайын вӕййы сӕ ерысты рӕстӕджы, банысан кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Бӕрӕгбӕтты цытӕн спортивон ерыстӕ поселочы спортивон скъолайы ауадзынц арӕх. Систы традицион ӕмӕ ӕрбангом кӕнынц спорты хицӕн хуызтӕ чи уарзы, уыцы фӕсивӕды. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.